Акәашара иацуп мцаԥшь ҷыдак, уи амцаԥшь зыцралаз ауаҩы дарбанызаалак дыԥсаанӡа ицуп, ахаангьы ицәараны иҟаӡам. Еинҟьабжьык шаагалак ишьапқәа дара рхала икәашо иалагоит. Абри акәашара иацу амцаԥшь дышхәыҷыз ицралеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи СССР-и жәлар рартист Ҭарба Кандид. Иара акәашара агәыбылра икит Мықә ақыҭаҿы инхоз иаб Тарас Ҭарба иашҭаҿы. Кандид иаб Тарас изааигәаз акәашаҩ ҳәа ишьҭан. Абас, заб иашҭаҿы акәашара агьама зкыз Кандид иԥсҭазаара зегьы акәашара иадҳәалахеит. Ашкол дышҭаз акәашаҩцәа дрылыркаауа иалагахьан. 1960-тәи ашықәсқәа рзы илаз аҟыбаҩ ҷыда гәазҭаз, Тҟәарчалтәи ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль аиҳабыс иҟаз Гьаргь Шьакаииа дааигеит ансамбль ахь. Араҟа Кандид иҟазара еиҳагьы еизҳаит, дук мырҵыкәагьы диаргеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль ашҟа. Ари ҟалеит 1962 шықәсазы. Уи аамҭазы ари ансамбль напхгаҩыс даман Ражьден Гәымба. Усҟан Кандид 15 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха иара илаз аҟазара ауаҩы илаԥш хнакуа иалагахьан. 10 шықәса ҳаиҵоз са сеиҵбуп. Кандид Ҭарба даабандаз ҳәа ансамбльаҿ ҳаан ҳанахәаԥшуаз убри аамҭақәа ыҟан. Вова Кәарҷиа еиԥш иҟаз, Кандид Ҭарба еиԥш иҟаз ансамбль аҿы абра ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль иаԥсазтәыз убырҭ, Фазылбеи Ҟәыруа еиԥш иҟақәаз абарҭ даараӡа ҳаҭырла ҳрыхәаԥш, ҳаҩуа ҳрышьҭан абарҭ. Убас иҟазара ҳаракын, иара иҟаиҵоз, нас, асоло уҳәозар урысшәала, иара иҟаиҵоз абри шьапԥынҵала, ҩ-шьапԥынҵак ала, акала акәым, ҩба рыла абри ҩынтә асцена дакәшо убас иҽааиҵахьан иара. Уи ҟазҵоз Кавказ аҿы шьапԥынҵала уажәы иҟарҵақәоу ишԥаҟам, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык, жәагаҩык рҟынӡагьы ыҟоуп. Усҟантәи аамҭа иҟазҵоз дааӡам. Кәашаҩык иаҳасаб ала асолоқәа анырҵоз ашьа цәқәырԥара ԥшӡаны дшьацәхыркәкәан. Ԥсышәала иуҳәозар, ахагьежьра рҳәоит, дыццакын. Икәашашьа ԥшӡан, икәашара еиҵкьыс иԥшӡаны убыс дхырхәан данцоз, ауаҩы цәгьала дызусҭада абри аҷкәын икәашоз рҳәон, убыс ахаара иҵан. Кандид Ҭарба аԥсҭазаараҿгьы аҟазараҿгьы иҟаиҵоз зегь ҟаҵан. Ихы акала деигӡомызт, аџьабаа ирбон. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагаанӡа дааны ихала акыраамҭа дкәашон. Ианынҵәалакгьы, даҽа ҩ-сааҭк имала иҽазыҟаиҵон. Ԥсабарала илаз аҟыбаҩ дақәгәыӷны дтәомызт, дааҟәымҵӡакәа аус адиулон. Абасала, акәашара еиҳа-еиҳа даанахәон, иҟазара аҽаҳаранакуан. Аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль аҿы даныкәашоз, 19 шықәса ракәын ихыҵуаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳарак анирҭаз. Ари ахьӡ ианашьахеит 1963 шықәсазы, шықәсык ари ансамбль аҿы даныкәаша ашьҭахь. Дышқәыԥшӡазгьы ари ахьӡ ҳаракы иднаҵоз аҭакԥхықәра ду еиликаауан, уи иҟазара аҩаӡара ашьҭыхра иацхраауан, дҳаранакуан, имҩа ԥхьаҟа иарҭбаауан. Аԥхӡы илхны, гәык-ԥсыкала дазнеиуан иара. Ансамбль аҿы заа даауан, репетициа аныҟаз заа даауан ҩ-сааҭк, ианҵәалак ашьҭахьгьы даҽа 2 сааҭ иара имацараз иҽазыҟаиҵон иара убыс. Убыс дыӷәӷәахарц азыҳәан. Уи ихы ҭакны иман, игәы иҭакны иман, убыс иҟаз уаҩын. Уаҩык иаҳасаб алагьы, ԥсуак иаҳасаб ала исахьагь бзиан, икәашашьагь бзиан, иҟыбаҩгьы бзиан, абас иҟаз уаҩын. Кандид иҟазаратә мҩаҿы ирлас-ырласны акәын аиҭакрақәа шымҩаԥысуаз. Иара иҟыбаҩ ҷыда иҟазара ҭбаа ахәаԥшцәа, аҟазара абзиабаҩцәа ирымбар далрымкаар залшомызт. Хара имгакәа, 1968 шықәсазы ирҿиаратә мҩаҿы иҟалеит даҽа хҭыскгьы. Усҟантәи аамҭазы ахьӡ ду змаз Нино Рамишвили, Илико Сухишвили инапхгара зырҭоз Қарҭтәи академиатә акәашаратә ансамбль ахь днарыԥхьеит. Ари ансамбль аҿы мариала аӡәгьы дрыдыркыломызт, акәашаҩцәа бырҵкала икылырхуан. Кандид Ҭарба уа иреиӷьу асолистцәа дреиуан. Уи иара иҭакԥхықәра иацнаҵон. Шықәсыбжак ансамбль аҿы даныкәаша ашьҭахь дцеит раԥхьатәи игастрольқәа Германиа, Австриа, Швеицариа аҳәынҭқаррақәа рышҟа. Сухишвили Рамишвили ансамбль аҿы Кандид иреиӷьӡоу хәҩык акәашаҩцәа рахь даҵанакуан. Анаҩс ари ансамбль ахь дрыдыркылеит Кандид иашьаиҵбы Арвелод Ҭарбагьы. Ари ансамбль ду, академиатә ансамбль Қарҭ иҟаз абра Аԥсны иқәгылон. иара ихаҭа Сухишвили ҳәа иҟаз, Рамишвили иԥҳәыс, абра аконцерт ианалга ашьҭахьы, аҷкәынцәа убри иалалар зҭахқәаз 10-ҩык ҟалеит. Абра рыҽгәарҭон афилармониаҿы, абри ҳахьгылоу, афилармониа асценаҿы. Игәарҭеит, хәҩык-фҩык раҟара гәарҭеит, Кандид далырхит убра, дақәшәеит убри ансамбль, избанзар, убра иҟазара ҳаракын, уа иҟан аҷкәынцәа бзиаӡақәа, акәашацәа дуқәа ыҟан, роурақәа урҭ 2 метрак иҟан дара. Амассаҿы игылоз абри, иара ансамбль ахаҭа думзи, 120-ҩык ыҟан, знык иқәлоз мацара. Аха иара ипартиа дахьықәлоз иара ивзгоз дааӡамызт, иара зегьы дреиҳан. Ҳаҭыр иқәҵа дрыман иара. Иҟазарала дыӷәӷәаны агәра дгылан. Иара, са излаздыруала, иара ус убра даналаз, ансамбль аҿы даналаз, 75 ҳәынҭқарра деиҳаны дцахьан. Кандид дызҿыз иус даараӡа бзиа ибон, уи иара иԥсҭазааран. Зҟазара ҳараку акәашаҩ ихы аџьабаа анадибало, даныҿио иус иқәманшәалахоит, ирҿиаратә мҩа ҭбаахоит. Абас иҟаз аҟазацәа дреиуан иара. Кандид кәашаҩык иаҳасаб ала асцена ду ахь дцәырҵит 1962 шықәсазы, ихиркәшеит 1980-тәи ашықәс анҵәамҭазы. Усҟан 15 шықәса ҵуан Кандид Қарҭ дыҟаӡеижьҭеи. Аха Аԥснытәи ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль анапхгаҩы Царгәыш Уасили иареи машәырла уа еиқәшәеит. Убасҟан Уасил Царгәыш Кандид диҳәеит Аԥсныҟа дгьежьырц. Қарҭтәи ансамбль ауаа алырцон, мамзар хатәгәаԥхарала аӡәгьы иаанижьӡомызт. Кандид арзаҳал аниҩы, анапхгаҩцәа даара иџьаршьеит. Дымцарцгьы иҳәеит, аха иара даанымгылеит. Даныгьежь, аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль аҿы балетмеистер хадас аусура далагеит. Аамҭак азы дыҟан директорсгьы. Ԥыҭрак ашьҭахь ари ансамбль ахь игьежьит иашьцәа аиҵбацәагьы Вианор Германиантәи, Арвелод Қарҭынтәи. Иҟан аамҭақәак аишьцәа ахҩык еивагылан асолоқәа анынарыгӡоз, ахәаԥшцәа андыршанхоз. Аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы балетмеистер хадас даныҟаз Кандид иқәиргылон акәашара ҿыцқәа. Урҭ аамҭақәа рзы ари ансамбль аҿы икәашон Маиа Герзмааԥҳа, Манана Кәыҵниаԥҳа, Валери Ҭаниа, Аркади Аршба, Зураб Маршьан уҳәа реиԥш иҟаз аԥсуа кәашацәа нагақәа. Усҟан ансамбль агастрольқәа рыла адунеи иакәшеит: Аргентина, Мексика, Берзинтәыла, Африка, Европатәи Азиатәи аҳәынҭқаррақәа жәпакы уҳәа даара ирацәоуп иахьцахьаз. Тәым ҳәынҭқаррақәа ирацәаны ҳаицныҟәеит. Иҩызара бзиан, иуаҩра бзиан, зегь рыла ҳаҭыр зқәҵаны, зхы ақәызҵоз иакәын. Аҽеиҿкаара бзиа ибон, аҽеилаҳәара бзиа ибон, акультура ду енагь дашьҭан, абас иҟаз иоуп. Арвелодгьы убригьы убра дыҟан, ус еицыруан. Арвелодгьы акәашара рхиҵара ансамбль аҿоуп. Кандид данаауа ҳәа ҳаԥшын, ҳара апоезд, Қарҭтәи апоезд анаауаз Кандид дамбаауашь ҳәа ҳаихәаԥшын, сҳәан. Убыс ҳара ҳазԥшын, данаауаз абра ҳкәаҩ-кәаҩӡа абри ҳгылан, Кандид дааҭыҵуан, абри амра ԥхазшәа, амза гылазшәа абас даабаны, абас ҳаиҳаб иакәын, убыс даҳԥылон иара, абас ҳагьы ҳаиԥылон, егьи даҳԥылон. Иԥшра, исахьа, иҟазшьа, ихымҩаԥгашьа, абра ҳансамбль аҿы данаалеит, аҿар иҟаз зегь ҳаигәырӷьон. Ԥыҭрак ашьҭахь ансамбль аҿы иара уахьынтәи данаа, абалетмеистер хадас ансамбль аҿы аусура далагеит. Убысҟаноуп ианеилыскааз иҟазара закәыз, иуаҩра закәыз, ицәажәашьа ихааны дышрацәажәоз. Ҭарба Кандид Тарас-иԥа, рашьа Вианор Ҭарба, Арвелод Ҭарба, ҳазегьы ансамбль аҿы аус еицаауан. 1990-тәи ашықәсқәа рылагамҭазы Кандид Ҭарба ааԥхьара иоуит Ҭырқәтәыла инхо ҳадиаспора рышҟа, уаҟа ансамбль аиҿкааразы. Дук мырҵыкәа иара имҩагь уахь ирхеит. Адаԥазара ақалақь аҿы еиҿикааит Кавказ хылҵшьҭрақәа рхаҭарнакцәа рацәаҩны излаз ансамбль, Кавказ ҳәа хьӡысгьы иаиҭеит. Ансамбль аамза нахыс Ҭырқәтәыла аҩныҵҟа имҩаԥнагеит агастрольқәа. Кандид иқәиргылаз Кавказ жәларқәа рыкәашарақәа, ажәытәтәи акәашара рынаа, аԥсуа кәашара уҳәа ҳадиаспораҿы инхо ҳауаажәлар даараӡа ибзиан ирыдыркылт, ргәы шьҭнахт. Анаҩс Кандид иӡбеит ансамбль иман Аԥсныҟа даарц, нас Нхыҵ Кавказ ҳаиашьаратә республикақәа рахь ицарц. Уи аамҭазы Кандид иашьа аиҵбы Арвелод Ҭарбагьы ацхырааразы Ҭырқәтәыла днеин дыҟан, аха иаалырҟьаны адырра роуит дара рашьа Вианор машәырла дҭахеит ҳәа. Рҩыџьагьы иаразнак Аԥсныҟа ихнымҳәыр ада ԥсыхәа рмоуит. Ҩымчыбжьа ааҵуаны, Ҭырқәтәыла Кандид иеиҿикааз ансамбль Кавказ Аԥсныҟа иааит. Араҟа аконцертқәа рацәаны имҩаԥыргеит, ахәаԥшыҩцәагь даара гәахәарыла ирыдыркылт. Нас рымҩа Нхыҵ Кавказҟа ҳаиашьаратә республикақәа рышҟа идырхеит. Кандид иашьа Арвелодгьы иаргьы ргәы ааԥсахны урҭ ирыцны ицеит Нальчик, Черкесск, Маиҟәаԥ уҳәа ақалақьқәа рҟны агастрольқәа рымҩаԥгара. Уаҟагьы даараӡа иеигәырӷьан ирыдыркылт ари ансамбль. Абри аибашьра ҟалаанӡа Ҭырқәтәылаҟа ааԥхьара ирҭеит ансамбль аиҿкаара ҳәа адаԥазы. Убри аамҭазы ансамбль ашәаҳәареи акәашареи аҿы скәашон сара, ҳаргьы ҳаиманы ҳцон, ансамбль цон убрахь агастроль ахь. Абри дҳацны, ҳара автобусқәа, ҩ-автобусқәа рыла ҳцон, иара дҳацны абас Ҭырқәтәылаҟа дцеит, дҳацны. Ҳара нас ҳконцертқәа мҩаԥаагеит, егьит, иара далагеит аколлектив аизгара, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа реизгараха, уатәи аџьабаа даара ицәгьоуп, абри еиҿкааны абас иааужьыр ачарақәа рҿы аӡәаӡәала дара кәашоит, мамзар инеиваргыланы еицыҟарҵо ирыздырӡомызт зынӡа. Абри раԥхьаӡа иара иоуп убра иалагаз, уи иџьабаа иадибалаз, уи анеиҭеиҳәоз уамашәагьы иаабон, аха иара ус егьыҟаҵәҟьоуп. Еиҿикааит, аколлектив ҟаиҵеит, апрограмма ҟаиҵеит, аконцерт мҩаԥигартә еиԥш. Абри аконцертқәа дрылагара маҷк шагыз, адырра сиҭоит сара, ҩба-хԥа акәымжә умаҭәақәа иушәуҵо уманы уааи, иҳәеит, абра аконцертқәа анҳамоу, уааҳацхраап, уааҳалагылан укәашап. Нас ус аконцертқәа ирылагеит, Мықә имҩаԥыргеит раԥхьатәи аконцерт ашҭа ду аҿы, нас ара Аҟәа имҩаԥыргеит, аха сара сызрыцымкәашаӡеит, нас дара са сыда ус икәашеит. Абарҭ аҷкәынцәа, абри ансамбль иалаз аҷкәынцәа, абри аибашьра ҳанақәшәаз, зегь гьежьны абра иааит, абра еибашьуан, иҭахазгьы ыҟоуп ирацәаҩны. Убри Кавказ захьӡыз убриоуп, уа аԥсуаа мацара ракәӡамызт икәашоз, уа аԥсацәа, адыгцәа, осетинцәа, ачеченцәа, Ҭырқәтәыла иаанхо, адиаспора иаанхо рызегь злахәыз акәын. Кандид Ҭырқәтәыла еиҿикааз ансамбль иадҳәалаз игәҭакқәа рацәан, аха хара имгакәа Аԥсны аибашьра иалагеит. Ансамбль «Алахьынҵагьы» уа иааҿахҵәеит. Аҟазарада ԥсҭазаара змамыз Кандид аибашьра шцоз изцәырҵхьан даҽа идеиак, ара Аԥсны «Кавказ» захьӡыз акәашаратә ансамбль аԥҵара. Анаҩс Кандид дцеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишҟа. Еиҿкаа, сара суцхраауеит, иҳәеит Владислав Григори-иԥа. Ас адгылара аниоу, Кандид имҩа ирхеит Нхыҵ Кавказҟа ҳаиашьаратә республикақәа рышҟа. Уаҟа ивагылеит анаҩс акыраамҭа балетмеистер хадас аус ицызуаз, ансамбльқәа «Налмеси», «Исламеи» напхгаҩыс ирымаз Урыстәылатәи Афедерациа жәлар рартист Мурадин Хоџьаеви акәашаҩ ду, Ҟабарда-Балкариеи Урыстәылатәи Афедерациа жәлар рартист Нодар Плиеви. Иара убас уахьынтәи иааигеит 25-ҩык акәашаҩцәа. Аамҭа кьаҿк иалагӡан ансамбль еиҿкааны ашьапы иқәиргылеит. Ансамбль «Кавказ» раԥхьатәи аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит нанҳәа мза 8-азы 1984 шықәсазы. Ҩымз мҵыцкәа ахәаԥшцәа рышҟа ицәырҵит Аиааира шықәсык анахыҵ аҽны астадион ду аҿы. Абри инаркны Аԥсны аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль ашьаҿа ҟанаҵеит аԥсҭазаара ду ахь, аха урҭ аамҭақәа Аԥсны азын даара иануадаҩыз аамҭақәан. Кандид Нхыҵ Кавказынтәи иааигаз акәашаҩцәа ԥыҭҩык нхон иара иҩны, даҽа ԥыҭҩык дара усҟан рҽахьазыҟарҵоз, иахьа Интер Сохум захьӡу асасааирҭаҿы. Арҭ рызегь ныҟәгатәын, акрырҿаҵатәын, ари зегьы иаҵагылаз Кандид иакәын. Акәашацәа ркостиумқәа иҩны иҟан, агастрольқәа рахь ианцоз, зегь уа инеины акәын рыҽшеибырҭоз. Усҟан рхәы рхианы дырԥылон, рымаҵ луан иара есымша деилызкаауаз иԥшәмаԥҳәыс Ҟәыруа-ԥҳа Нона. Лара лаҟара издыруадаз акәашара шакәыз иара иԥсҭазаара зегь ҵакыс иамаз. Ансамбль «Кавказ» асахьаркыратә напхгаҩысгьы, директорсгьы иҟаз Кандид Тарас-иԥа иҭахын адунеи зрыхыџхыџуаз ахәаԥшыҩцәа хызхуаз ансамбль аԥҵара. Ус иагьыҟалеит, иара хамеигӡаралатәи иусуреи ивагылаз иҩызцәеи рыбзоурала. Ансамбль «Кавказ» анеиҿкааха ашьҭахь, раԥхьаӡа гастроль ҳасабла иахьцазгьы Ҭырқәтәыла ҳадиаспора рышҟа ауп. Уаҟа ақалақь дуқәа Анкара, Стампыл, Бурса, Измир, Кониа имҩаԥысуаз аконцертқәа зегьы ақәҿиара дуӡӡақәа рыман. Иахьцәырҵлакгьы анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт, уамак ала иргәаԥхон. Анаҩс ансамбль «Кавказ» хыԥхьаӡара рацәала Ҭырқәтәыла афестивальқәа, аицлабрақәа ирылахәхахьан. Аамҭак азын есышықәса аԥхьахә дара иргон, анаҩс сасцәақәак раҳасабала инарыԥхьо иалагеит. Иџьабаа рацәоуп, избанзар, арепетициаҿ снеиуан сара, избон, ҳашьцәа Нхыҵынтә иҟаз еизганы, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, аҟазара злаз зегьы еизганы ансамбль даналагаз, аԥхьатәи ашьаҿа аныҟарҵоз, иаарласны инаигӡеит, игәы иҭаз ансамбль еиҿикааит, «Кавказгьы» ахьӡиҵеит. Первый концерт был проведён в честь годовщины Дня Победы. Когда мы ещё были, ну, как, скажем так, прямо в блокаде находились, ещё мы были непризнанное государство, да, он умудрялся создавать такие поездки. На самом деле, столько при всех, при тех сложностях с выездами он умудрялся добиваться, организовывать такие выезды, такие поездки. Мы неоднократно выступали в зале Чайковского. В зал Чайковского попасть, наверное, всем хорошо известно, не так просто, не так легко. Мы выезжали неоднократно в Германию. Неоднократно, даже при всём при том, что у нас не было даже паспортов, он умудрялся сделать таким. Он, вот именно что у него это получалось, у него был именно такая жилка, именно он был не только прекрасным танцором, насколько мне, и я это тоже хочу щас от себя лично, что я знаю про историю Кандида Тарасовича, маленькую историю, что я это тоже добавлю. Он умудрялся любыми способами, выходил и сделал так, чтобы коллектив попадал на фестивали, принимал участие. В семь раз я лично при моём присутствии в коллективе, мы 7 лет подряд выезжали в Турцию. Мы занимали первые места. Последние годы нас уже принимали, знаете как, мы просто как гости принимали участие, потому что мы один год брали первое место, второй год брали, да, третий. Уже нас стали приглашать просто как, знаете, для открытия и закрытия фестивалей. Я в коллективе протанцевал 14 лет. За эти 14 лет мы смогли побывать, объехать всю Россию. Два раза нам удалось выехать в Германию. Всегда он, если мы выезжаем в какой-то город, он уже в этом городе начинал планировать уже на будущее, на следующий, скажем, год, так, уже запланированы концерты. Самое худшее его наказание было, это, знаете как, уже было видно после концерта, если ты сделал что-то не так, а по одному его виду можно было, понимаете, как лучше, чем этот вид, его такой вид увидеть, лучше было бы просто провалиться на этой сцене. Было бы, знаете, я просто по себе это знаю. Но не всегда бывает так, как мы хотим, как получается. Бывают какие-то помарки, бывают какие-то ошибки, бывают. Да. Был такой момент, что мы как раз вот на этой самой сцене мы танцевали старинный абхазский танец. Так вышло что-то, ну, вы знаете, как артист любой, который считает себя артистом, он горит в душе. И, знаете, как вот просто, и как конь, когда стоит на старте перед выходом. Вот. И так вышло, что я вышел вообще совсем не в то время. Как бы мне надо было совсем позже выходить. Я срезал полтанца. Полтанца срезал, но уже хорошо, слава богу, уже как бы и ребята увидели, заметили сами артисты, и музыканты, как бы все уже, скажем так, обтанцованы. И всё как бы получилось так, всё незаметно, понимаете, как потом все уже под меня подстроились. Но я уже когда понял, что я натворил, я это уже понял во время танца самого, да, я уже машинально танцевал чисто на автомате. Ну, уже у меня, наверное, и мимики той не было, которая обычная. У меня мысль была только одна. Сейчас зайду за кулисы, а там стоит Кандид Тарасович. Что будет после этого? Вот этой мыслью я заканчивал свой номер. Всё. Но, слава богу, всё обошлось, как говорится, без жертв. Он, конечно, посмотрел на меня таким своим взглядом. Ансамбль «Кавказ» ҟалеит Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә республикақәа еидызкыло акультуратә хыҵхырҭаны. Ахьӡ шьҭыҵуан, амҽхак еиҳа-еиҳа иҭбаахон, агастрольқәа рҳәаақәа еиҵыҵуан. Дара рылахәын хыԥхьаӡара рацәала афестивальқәа, аконкурсқәа. Ирлас-рласны ицон Нхыҵ Кавказҟа, уаҟа аныҳәақәа, афестивальқәа рыҽрыладырхәуан. Иқәгылахьан Москва Чаиковски ихьӡ зху азал ду аҟны. 2003 шықәсазын ансамбль «Кавказ» алахәын Санкт-Петербург 300 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа ду. Иара убас «Кавказ» алахәын афестиваль ду «Мир Кавказу». Ари афестиваль анаадыртуаз, уахь днаԥхьан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Иара асценахь данхалоз, аԥсуа кәашаҩцәа наҟ-ааҟ игыланы амҩа изаадыртит. Уахь данхала, ахәаԥшцәа ршьапы иқәгыланы рнапеинҟьабжьқәа ихсыӷьуамызт акыраамҭа. Абас ансамбль «Кавказ» аколлектив ахьнеилакгьы Аԥсны ахьӡ ҭыргон, иӡырыргон ҳкультура. Иара ианашьоу аҳамҭақәа, адипломқәа хыԥхьаӡара рымаӡам. 1996 шықәсазы Волгодонск имҩаԥысуаз афестиваль аҿы «Кавказ» ианашьан ахьтәы медаль. Изныкымкәа ицахьан Германиа, уаҟа ирылахәын Европатәи аҳәынҭқаррақәа рфольклортә кәашарақәа. Иахьнеилак, «Кавказ» иацыз аиааирақәа, ахәшьара ҳаракқәа, ақәҿиарақәа рацәан. Уи ргәы шьҭнахуан акәашаҩцәагьы, иара анапхгаҩгьы. Агастрольтә мҩаду ҳаман, мызкы аҩныҵҟа 20 концерт мҩаԥаагеит. Дара имариамыз амҩагь ҳанын, иашаз дара ахара мҩақәа ҳаман, аха имҩаԥаагаз агастрольқәа дара алҵшәа ду аманы, дара аԥшӡара аманы убыс имҩаԥаагеит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа ирылшоз, рхы иамеигӡакәа, амҩа ишанызгьы, 200, 300, 400 километр ҟаҵаны, аконцерт ҟаҵаны ҳаныгьежьуаз, дара убыс амшқәа рацәан. Исҳәарц исҭаху, ҳара абри ахақәиҭра ҳанҳауа ашьҭахь, абри аҩызатә гастроль мҩа дара аҭакԥхықәра змаз, аполитикатә иҵауланы, дара измаз абас гастрольуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акы нсамҵозгьы, нас ҽеишәагьы хәыҷык инсамҵалакгьы, дсыцхраауан, исеиҳәон ишыҟаҵатәу, абасоуп, ансоуп ҳәа, нас дсыцхраауан. Солок нысҵак аамышьҭахь иаргьы даныкәашаз убри солок ҟаиҵон, саргьы абра аҵара саналага, иаргьы даара дсыцхрааит. Сгәы иалоу абри Кандид Тарас-иԥа икәашарақәа имаҷны избахьеит. Сгәы иаҭахын, дызбар сҭахын, нас, уҭахуп аекран аҿы дзыкәашоз. Кандид Ҭарба иҟазара ҳаракын, ажәлар дыртәын, ажәлар бзиа дырбон. Иаргьы кәашаратә ҟазарыла ижәлар рымаҵ иуан. Иара иԥсҭазааран инапала еиҿикаахьаз ансамбль «Кавказ». Аҵыхәтәантәи имш аҽнынӡа игәыҵхаз, дзызхәыцуаз иара акәын. Иман аԥхьаҟатәи апланқәагьы, инагӡамхеит акәымзар. Кандид аҟазараҿ еиԥш аԥсҭазаараҿгьы игьама ҳаракын. Иҩнаҭа, иашҭа, игәара зегьы еиҿкаан, имӡырха есымша асас дагымызт. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, абарҭқәа зегьы рҿгьы, иҟазараҿгьы дырӷьажәҩан дивагылан иԥшәмаԥҳәыс Ҟәыруа-ԥҳа Нона. Дара ирааӡеит ҩыџьа ахшара, аԥеи аԥҳаи. Аха рыԥсҭазаараҿы иҟалахьан атрагедиа ду. Рыҷкәын Ҭемыр 28 шықәса дшырҭагылаз машәырла иԥсҭазаара далҵит. Арҭқәа зегьы дыриааиуан Кандид. Ԥсыуа хаҵак ишихәҭоу еиԥш ихы мҩаԥигон, акыр шықәса ицәа иалаз ачымазарагьы даиааины ирҿиара еихаиҳауан, ԥхьаҟа игон. Иара иԥсы анҭаз иҩны иалиххьан уадак иҟазареи ансамбль «Кавказ» арҿиареи ргәалашәара иазкны. Кандид Ҭарбеи Ҟәыруа-ԥҳа Нонеи рԥа Ҭемыри рыԥҳа Елонеи рҟынтәи ирымоуп хҩык амоҭацәа, ҩыџьа арԥарацәеи ҭыԥҳаки. Ҷкәына заҵәык дызҭынхаз рԥа Ҭемыр иҷкәынгьы Кандид ихьӡуп. Абри имаҭа Кандид иакәын Кандид Тарас-иԥа дзықәгәыӷуаз рабиԥара ихаиҳап сыҵәҩаншьап имырӡып ҳәа. Кандиди иԥшәмаԥҳәыс Нонеи рмоҭацәа Кандиди Аминеи дара рнапала ирааӡеит. Дара рзын Кандид дагьабын, дагьабдуун. Ну, когда человек заменяет тебе отца и всех остальных, это Ну, с детства остались воспоминания о том, какой он был. И вот тяжело говорить о нём в прошедшем времени. Как бы до конца не осознаёшь этого всего, не хочется с этим мириться. Он был очень строгий моментами. Моментами он спускал нам всякие шалости, которые мы совершали с сестрой. На работе он, ну, я не знаю, он совсем был другой, не такой, как дома. Дома он был добрый, тёплый, отзывчивый, душевный, ну, как и, в принципе, в жизни. На работе он был очень строг с ансамблем, с танцорами. Он, ну, не позволял ничего лишнего себе по отношению к кому-либо. Никогда не оскорблял никого-то с какими-то, ну, злыми словами. Он был очень справедливый человек. Если он кого-то наказывал, то это было заслуженно. Но он мне никогда не давал спуску. Можно сказать, что меня воспитывали в ежовых рукавицах. Он был ко мне, вот как к мужчине, он был очень строг. И часто меня, можно сказать, наказывал. Ну, так назовём это. Наставление. Наставление, да, поучение, как мужчина мужчине. Мы с ним очень часто, у нас были такие открытые разговоры. И он мне вот всегда советовал, как стоит поступить в той или иной ситуации. Просто стоило ему повысить голос, как-то посмотреть на меня, я понимал, что лучше мне успокоиться. Чисто пафос. Да. Вот одного его взгляда достаточно было, чтобы мне понять, что всё. В доме, да, вот. Сплочал всех. Всех сплочал. И как бы его голос, вот, повышенных тонов в доме практически никогда не было слышно. Он вот на уровне обычного разговора мог уладить любой конфликт. Ещё в детстве, когда был совсем маленький, когда либо кто-то приходил к нам в гости, либо звонили по телефону и спрашивали Кандида, я задавал вопрос: «Вам какого, старшего или младшего?» И вот это у всех вызывало, конечно, смех, эмоции. Не знаю, я наверняка не зря назван в его честь, назван его именем, поэтому это большая ответственность, большой груз. Но я думаю, я с достоинством пронесу этот груз. Насколько я знаю, вот мой дедушка никогда ни о чём не просил моего отца. И когда родился я, вот единственная его просьба была назвать меня его именем. Он сказал тогда, что я сделаю всё для этого ребёнка. Ну, так и получилось. Несмотря на то, что он объездил весь мир, они посетили 75 стран мира с ансамблем, в котором он танцевал ранее, с коллективом «Кавказ», но он был хоть и современным, но очень консервативным человеком. То есть ко многим вещам он относился строго, однозначно. Помнится мне такая история, когда в Абхазии только появился интернет, он нам купил компьютер, но 5 лет не разрешал им пользоваться, потому что, да, боялся, что интернет является доступом ко многим вещам, которые нам не следовало бы видеть. То есть он был очень консервативным. В далёком детстве, в начальных классах мы ещё ходили на танцы, занимались, но, не знаю, к счастью или к сожалению, мы не пошли по стопам дедушки. Но генетика даёт о себе знать, и вот третий внук его, вот он у нас будет наверняка хорошим танцором. Я ещё хотела сказать о том, что ансамбль являлся не только частью его жизни, но и частью нашей жизни. Гардеробная ансамбля в старом доме располагалась у нас дома, и поэтому перед всеми концертами, перед всеми отъездами весь ансамбль в составе 70 человек всегда находился у нас дома, то есть там они собирались ко всем гастролям, и мы действительно жили одной семьёй. Раньше мы жили в другом доме, когда мы заранее спускались с ней вниз к повороту и ждали, когда он приедет, потому что мы всегда знали, что он никогда нас не оставит без внимания. И с каждой поездки, в какой бы стране он ни находился, он всегда нам привозил подарок. И мы с нетерпением ждали его, конечно же. И мы знали, что он всегда не с пустыми руками к нам. Последние несколько лет, несмотря на то, что побороть болезнь было очень сложно, вот одним из наиболее ярких поводов для радости была для него его правнучка. Как он говорил, она для меня сейчас самое главное. Да. В памяти он остался довольно волевым человеком. Человек, который знает, с какой он болезнью живёт, и знает, что в конце концов его ждёт. Всё равно он продолжал верить, продолжал бороться. Он надеялся, как и мы все, надеялся на лучшее. Даже вот в последние дни, когда ему было совсем плохо, когда он практически не мог встать с кровати, он говорил: «Ну ничего, сейчас пройдёт время, я окрепну, и всё будет хорошо». Напхгаҩык иаҳасаб ала Кандид илеишәа цәгьан, аус ишаҭахыз ихы мҩаԥигон, аха уаҩык иаҳасаб ала даҽаӡәын, иҟазшьа бзиан, иахьаҭахыз диашьан, иахьаҭахыз диҩызан, иколлектив дрывагылан есымша. Уаа иҩызара аҟны, уааивалар, абас иашаӡамкәа уааивалар, уи аҩызара ирӡуан наҟ. Избанда, бзиа ибаӡомызт, иашаӡамкәа уивалан, џьара дужьома, ак ҟауҵарц. Бзиа ибон аиаша, бзиа ибон аивагылара, бзиа ибон апату ақәҵара, уаҳа акымзарак. Нас ипатриотра, абри Аԥсны азыҳәан, абри ҳкультура, абри ҳқьабз, ауаа ирбандаз, ауаа ираҳандаз, иара изықәгылоу аномерқәа ирынаҟны, еиҳарак зегь раҳа изакәу аԥсуа рнықәоуп изку акәашарақәа, нас Нхыҵ Кавказтәи акәашарақәа, аурыстәи алоуп, аха абри ҳкультура ауаа ирбандаз, ауаа ираҳандаз, абриоуп иара дызшьҭа. Даара, даара ибзиа ибоит аиҩызара, даара, даара пату ақәиҵоит аиҩызара. Иара игәҭыхақәа аӡәы иахь иигаӡомызт. Он был очень, скажем так, был, он не скупился за поощрение, вот, как бы, словами, да, после концерта он всегда выходил на сцену, после поклона мы заходили за кулисы, он обращался ко всему коллективу со словами благодарности: «Спасибо вам за проведённую работу сегодня на этой сцене». Кандид Тарба, он для нас был не просто руководителем, он был для нас отцом. Мастер не только танца, но и слова. Он не щадил сил ради красивого, грациозного танца. Великий мастер, истинный абхаз. Очень... Он был... Мы его очень любили. Был строгим, но в то же время вежлив к каждому из танцоров. Он нас любил, одевал. Он говорил всегда, что ансамбль «Кавказ» — это смысл его жизни. Каждую репетицию он присутствовал, сидел рядом с Арвелодом Тарасовичем, смотрел на нас, любовался, в то же время радовался. Ну, я не знаю, когда он заходил в зал, это какое-то чувство, оно даже непередаваемое. Мы, не знаю, он великий, он легендарный человек. Это легенда. Для нас он, в нашей памяти он всегда будет жив. Мы его очень любим. Шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит абра скәашоижьҭеи. Сара, аиаша ҳҳәозар, сара хәыҷык сицәшәон. Иара даараӡа илеишәа цәгьан, иара аусурахь данааиуаз, ҳрепетициақәа шымҩаԥысгоз, ишымҩаԥысуаз данахәаԥшуаз, уи нашьҭахь есқьынгьы ҳаицәажәон. Иара иҟаӡамызт ҽнак, ҳусушьа игәаԥханы, еиҳа иҵегьы еиӷьны шәкәашо, шәзыкәашоит ҳәа иҳаиҳәон, иҵегьы ибзианы аус шәула ҳәа ҳаиҳәон. Анапхгаҩы иеиԥш акәӡам сызихәаԥшуаз, сара саб иакәын ҳәа сихәаԥшуан, даараӡа бзиа даҳбон. Иара даараӡа зус бзиа збоз, згәы ҳалалыз дуаҩ дуун. Иара ихы деигӡомызт. Есқьынгьы аусураҿ данааилаз аус шәула, ахәца шәылҵны аус шәулароуп, аус шәымур акгьы ҳалҵӡомызт ҳәа есқьынгьы иҳәон. Кандид Ҭарба кәашаҩык иаҳасаб али, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ансамбль Кавказ анапхгаҩыс даныҟази дызлахәхахьаз афестивальқәа, аныҳәақәа, аиԥыларақәа хыԥхьаӡара рымаӡамызт. Иара ианашьан ҵҩа змамыз аҳамҭақәа, адипломқәа, амедальқәа. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев Кандид пату иқәиҵон. Уи акәым, еиҩызцәан ҳәа уҳәар алшоит. Иара акырынтә ансамбль Кавказ дацны агастрольқәа рахь дымҩахыҵхьан. Иҟан ансамбль данацхраауазгьы. 2012 шықәсазын Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи реиҩызара ахьӡала ҳәа Дмитри Медведев Кандид ианаишьаз амедал Шәача ақалақь аҟны инапаҿы изыркызгьы Семион Виачеслав-иԥа иоуп. 2011 ашықәс анҵәамҭаз Урыстәыла апрезидент Дмитри Анатоли-иԥа Медведев иҭижьыз ауказ иахьоуп иансанаршьа, Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Семион-иԥа Григориев иахьа исанаишьеит убри аҳамҭа ду. Уигьы даара акрызҵазкуа усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сзы мацара акәӡам, аколлектив азыҳәангьы даара иҳараку акоуп, ҳажәлар азыҳәангьы даара акраанагоит ҳәа абас сгәы иаанагоит. Так получилось, что Кандид Тарасович стал одним из первых из видных деятелей абхазской культуры, с которыми я познакомился после приезда в Абхазию. На постоянную работу я приехал сюда 30 апреля 2009 года, хотя примерно где-то год до этого плотно занимался и приезжал сюда. Но приехал с семьей и открыл посольство именно в апреле 2009 года. 13 мая, день рождения у Кандида Тарасовича, в 2009 году ему было 65 лет. И друзья меня отвели на праздник его 65-летия. И вот с этого началась наша практически шестилетняя дружба. Кандид Тарасович был для меня старшим другом, товарищем. Я, в принципе, очень быстро понял, какой высокий уровень представляет собой государственный ансамбль танца «Кавказ» под руководством Кандида Тарасовича, какой вклад он вносит не только в развитие абхазского народного танца, абхазского искусства, но и в пропаганду народного искусства Кавказа в целом, в том числе и российского Кавказа. Конечно, Кандид Тарасович был величайшим профессионалом. Если вспомнить его творческую биографию, то, как он танцевал в молодости, в каких коллективах, и какой коллектив он создал, и в каких условиях, ну, это, наверное, действительно уникально для истории мирового искусства. Кандид Тарасович был великим патриотом, он очень любил Абхазию, и все его поездки и в Россию, и в другие зарубежные страны были призваны показать, да, лицо Абхазии, лицо красивое, молодое, энергичное. Это удавалось его ребятам с блеском. Ну и нельзя не сказать, что Кандид Тарасович был огромным другом России. Никто, я думаю, не забудет, как его ребята танцевали на площади Свободы 26 августа 2008 года с российскими и абхазскими флагами. Вообще, по-моему, это изобретение его ансамбля, выход танцоров с российским и абхазскими флагами на сцену в финальном номере. И вот, конечно, он действительно любил Россию. Он любил Россию, он любил свою родину. И то, что он был, это величайшее счастье и для России, и для Абхазии, и для всех нас. Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟа инақәыршәаны Кандид Ҭарба ианашьан Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара. Арҭ ахьӡ ҳаракқәа дырԥсан иара, избанзар дзызхәыцуаз ижәлар ркультуреи ртрадициеи адунеи ажәларқәа дырбара, дырдырра акәын. Убри азын илшоз зегь ҟаиҵон. Уи акәзар ҟалап игәабзиара ҵызшәаазгьы. Ачымазара бааԥс ицәа иалазижьҭеи акыр ҵуан, аха иара уи азын даангыломызт, аус иуан. Иҿаԥхьа иқәиргылон ахықәкы ҳаракқәа, нас инаигӡон. Аха ицәа иалаз ачымазара имҩаҿ ахнаҵәеит, идунеи иԥсахит данхәыҷыз аныҳәақәа зегьы иреиӷьеишьоз, игәы хыҭ-хыҭуа дыззыԥшыз, амш аԥныҳәа ду аҽны, бзиа дызбоз иансамбль Кавказ аколлективи ижәлари ргәаҵаҿы гәыблыла игәалашәара ааныжьны. Иԥсы зыхҭниҵоз иҟазара еихарҳарц, иагырмыжьырц рҭахуп ансамбль Кавказ аколлектив. Урҭ раԥхьа дгылеит ари ансамбль абалетмеистер хадас акыр шықәса аус зухьоу Аԥсни Ҟарачы-Черкесски жәлар рартист Арвелод Ҭарба. Кандид иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ансамбль Кавказ асахьаркыратә напхгаҩыс дҟарҵеит иара. Иеиликаауеит ижәҩа иқәлаз аҭакԥхықәра шыхьанҭоу, аха иашьа иҟазара аихаҳара ԥхьаҟа агароуп иара хықәкыс имоу. Даара исзыцәгьоуп аҳәарақәа, аха иара убри азы ҟазшьас иман. Аиашьара уҳәар, ҳашьа еиҳаб иакәын, абысгьы иҳамаз иара иакәын, ииҳәоз ажәа ҳхыԥаӡомызт. Абри, абри ҳәа ааиҳәеит, ааи, уара, абри, абри игәы иалсуеит, абас ҟаҳамҵааит, абас ҟаҳамҵааит ҳәа иара агәыбжьанытәи саргьы еибаҳҳәон есымша. Убас ҳаҟан, иара ииҳәо ажәа ҳзы иӷәӷәан. Еснагь сара ивараҿ акәын сахьгылаз, сиваргылан, абас еиԥш ала, нас. Даара исцәыцәгьоуп аҳәара. Абри иара убас дыҟан. Арепетициақәа раanoума, даҽакааноума, слыҩнагаланы, иахьа иҟауҵаша, иахьа узлагаша, иарбан кәашароу иахьа иурыцқьаша, иахьа абас иҟауҵаша ҳәа абарҭқәа саҳәаны сааишьҭуан, арепетициа салагон. Ансамбль иахьа иахьынӡааихьоу иааихьеит. Исылшо ахәыҷала акы агсырхаран сыҟам, избанзар иара иуасиаҭынгьы иҳәеит. Абри џьабаа мыӡыркәа иахьынӡаулшо уаԥырымҵын абри инагалара. Сара сгәы иаанагоит, са сымацара сакәӡам, дара иалахәу аҷкәынцәа, аӡӷабцәеи дара ргәы рыхьны иҟоуп, са сахьырҿаԥшуа избоит аколлектив аҿы. Убырҭгьы аӷьараҳәа исывагылап ҳәа сгәы иаанагоит, егьсывагылоуп, избоит. Иара иааҟаиҵаз, иара иааиӡбаз, иара ҭоурыхла иҟаиҵаз убри ансамбль аҟны иашьа инаигӡоит Арвелод. Иӡраны иҟаӡам. Избанда, убри иара еиҿикааз, иара иҟаиҵаз 22 шықәса абри аус адулан, џьара днак амаӡамкәа, грак амаӡамкәа, ус иҟаиҵеит ансамбль. Иззымдыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам иахьа ансамбль. Анцәа ииҭаз алахьынҵа иԥсҭазаара зегьы аҟазара иадиҵеит. Илшоз зегь ҟаиҵеит. Сара убас сгәы иаанагоит, ҳашьа иакәын, ҳҩыза иакәын. Абри ансамбль аҿы иахьа иашьа Арвелод аус ахьиуа, ажәларгьы убас ирҭахуп ҳәа сгәы иаанагон, аҟазацәагьы убас ргәы иаанагон, Кандид Тарас-иԥа ихьӡ ансамбльгьы иахырҵап, инагӡангьы иашьагьы мҩаԥигап ҳәа убас агәы аанагон. Аҳамҭа ҳаракқәа Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи реиҩызара ахьӡала аорден занашьоу, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи жәлар рартист Кандид Ҭарба аԥсуа ешышкәсанҵырала уахәаԥшуазар ихыҵыз рацәан, 72 шықәсагьы изынамыгӡеит. Аха ари аамҭа ҟазак кәашаҩык иаҳасабала иҭаигӡаз даараӡа ирацәоуп. Иара иқәиргылаз акәашарақәа рахьынтәи ихаҭа еиҳа иаликаауан аԥсуа кәашара, ауаԥсаа рыкәашара, алирикатә кәашара, ашьхарыуаа рыкәашара. Кандид дышқәыԥшӡаз ицралаз акәашара иацу амцаԥшь ицын иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҽнынӡа. Уи ала иара Аԥсны мацара акәымкәа адунеи иахьиигӡеит аԥсуа жәлар ркультура, рдоуҳа. Ишьҭахьгьы иаанижьит уи амцаԥшь ҿыцәаара ақәымкәа еибаркны.